Mani kok au, mani kok aswk khwnatok. Mani kokthai bai maiko ketuk khe, khopsa chama baino opung. Mani khorang bai waying khili khe, muktwrwi lili mano au. Mani kok aswk khwnatok. Ani amani kok, chajuk chajala chadi nwngdi, bwswk se khwnatok. Ani babuni khorang, jadu kolija kokrwbai koklop, khwnawi bwswk khapang swrang. Mani kokthai aswk kothok, khoroknwi chai phano morok. Mani kokthai nwng chaya hwnkhe, phani khorang nwng rwchapya ongkhe, sorgo twi patalo koronai, patalo twi sorgo koronai. Kasing bai tata tayung bwtwino nwng koroyawino khumbainai. Wansugwi naikhe buchino sakhe, kubun dopharok kuthum lai tirwi, mani kokthai bai kok salai tirwi, phani khorang bai rwchap lai tikhai, swikwrwng chuywi rwkha. Borok dophani swikwrwng wngwi, horicha borogo torogwi, nokhacha khui watwi phaiphuru, horicha bo jaga tongnai aphuru, mani bo kokthai kwrwi, phani bo khorang kwrwi, horicha tamkhe kapnai aphuru, khurumpuino bigara, bigara no khurumpui, himya de sorgo sogwi, mani khe kanmung, phani khe chumung, Indrapurini khum hai, aswk motomo bahai, mani songmungni kholmung, Komlapotini songmung, phani nok tangmung, Indra rajani nukhung, bari moso lamui motom liya, dophani bahai kagano phiya, mani khe songmung phani nok tangmung, Dokho rajani nukhung, khogwi twi kwchang songwi mai kutung, suo ri kuphur wngthung, arima manwi rwduk khe manai, biyang ariwi thangnai, chango ri khaui phansa, chaya nwngyaui salsa, rwtuk naya nwng thansa, mani kokthaino salsa.